Upa Ngauhnei kuomin nei ta. Chu zoa a ruong hung zuituhai po po kha saw Pu Paula ina bu fa dingin lo fe ni ta, chu sun chu hi lai program tawite ei lo hmang ding a nih. Le ṭawngṭaina hun Upa Hmangnei kuomin hmang ding a nih aw. Lalpa kan Pathien, i ko thei. Lal Davidin ka hun hi i kuta um a na ti ang elin, hi kan unaunu Ramchawimawi damna beiseiin ram hla taka Guwahati-a doctor panin an fe a. Amiruokchu mihriem kan hringna hi i kuta um a ni leiin, keini mihriemhai hin iengkhawm thuneina kan nei naw a. Chuleiin i remruotna ang takin kan unaunu chu Guwahati hmuna hospital-a a hringna nangin i lo lak ta. Chu zara chun hi in tieng hung panin, in tienga hung panhai, pasal le sung le kuo hung zuituhai po po lawmthu kan hril a nih. A ropui takin i thaw thei kan Pathien, mihriem thinahai kan hang suokin, kan beidawng a, kan thla an vai a, suolna thak takin kan ngen a nih. Hi lai a ruong hung ṭawng ta hi, Lalpa i ṭhuoina zar chu a nih ti kan ti dingin i hmingin pakin lawmthu kan hril che. Hi Lalpa, hi lai hmuna a pa insung ngeia program hun tawite hmang dingin kan inbuotsai a. Lalpa i chanchin ṭha thutak kan hotupa Reverend Lalneisunga inthawkin kan la ngaithlak ding a na. Chuong kawng tinrenghai chun nangma thu ṭha taka kan ngaithlak a, kan nuna ta dinga hmangtu le poimawhai kan hmang theina dingin, Thlarauin kan rengin lungril hmun khatin mi pawl dingin, i lunginsietna, i ṭhangpuina, kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. A ruong hung zui bu fa lohai kha, bu fa dingin sawa, Pu Lalpawlien in tieng lo fe pheina chu sung chun program tawite lo hmang ding a nih. Rita, a zo ta maw? I zo maw? Zo Thanglien, Pu Siemna, Zo Thanglien nupa, Pu Zoa, Pastor Zo Thanmawi hai. Ni ngan ta chu zoa. A unu Jennifer, Jennifer zoa, Deborah. Deborah, hi zoa Mr. and Mrs. Lalmawizuol hai le Muankim. Nenei, Muankim. Tuhin Upa and Mrs. Tlanghmingnei. Ei lalnu. Tuhin Melina Chingkon Pang. Mr. and Mrs. Lalpawllien. Chu zoa Mr. and Mrs. KZ Pahlir. Chun Pu Siekminlien le a nauhai. Reverend Zothangrem le nauhai. Zota. Mrs. Rodingpui. Tuhin inpakna hla pakhat, hi na va dung khela, pui mawi tak a um ti kha. Bu pa dingin lo va fe mek hai sien la. Chu zoa inneitu hun hmang dingin ko ei ta. Chu zoa thuhriltu ding Reverend Lalliensung Zote hun ei pek ding a nih. Kum kumin sak a nei ti. Hi na va dung khela khawpui mawi tak a um ti kha. Inneitu, hun hei pe zawk ei ta, ama hun a hmang zawk khan le, Pathien thu chang, a ti a hril a, ruong inthla tawpna, tuhin, ruong hung phurtuhai le zuituhai, hun la pam le kan ti ta. Inneitu hun hmang dingin ni raw se. Vawizan huna khawtlang kohran ni sien la, val upa ni sien la, ei chu tlawmte an lo khawm el ding kan ti laia, lo welcome tu, mi lo tum tu, mi lo tum mawi tu, kohran nu le pa le in renga tuma hmasa takin lawmthu ka hril a, Pathien. Ka rawinu Ramchawimawi hi ngai le lang khawm a bik takin natna beidongna tuok zuol lai, ka hming hi a sang hmun khawp el a, che ka tuma chu ka tel thei naw a. Chu chu mi hlakna tu ni ni la. Vawizan hi ka zuk hril nuom tak chu, hi vang nei ni na um lo kan. Parbunga hi ang tho program lo hmang pui a. Ropui e, Aizawl an sien la, hmangaituhai le. Chun hi hin an nawk a. Chuleiin, ka hin sei met hmu ka san chu. Zinga chu program ka hung ni nawk ni na kan inkhawm zing lai khawmin. Chuleiin vawizan chu hang um am met ka ta. Kohran, mi hmangaituhai, mi lo tumtuhai po po, lawmthu ka hril lai zing mi lo hril thiem sa met inla. Hi Ramchawimawi hi a chanchin hril sa met ka la hei nuom a. Keini insung kara nau paruk ka nei hai laia upa tak dawt a na. A inchukna ding leiin hmun le ram zawhai khawm seng vek inla khawm ama ruok hi chu lekha inchuk bik de kan nuom a. Amiruokchu ei upa han Pui bia ti ang deu hi ning a tih. Tun chen a khum ding khawm khan, Sap rama ni khan, vai rama ni khan, sila i sila um naw reng reng. A mak dan chu, chun khawtlanga khawm ni sien, ruol le pai, nu le pa, pahai, nuhai, ruolhai, sanghai, ruolhai, lo siu au khi, mi nel play na. Chun sarum ni, chun nu le pa, du zawng, inhih zawng khi mi, a unau an hriet naw ka tina ni lo. Inthlahrung em em a um tuk chu ni a. Vawizan hin kan thlahrung naw ni. A naunu hi a damna ding chu nei thing lung se khawm kan ngam a nih. A u sanghai khawm kan ngam a nih. Amiruokchu khawtlang le mi dang kan va hril rak lo lai khawmin, doctor hunpui sang le man mi ni pa na khawmin kum ṭha met a hung dam a ta ti kan beisei zing lai hi mi ni lai. Te khawm mi va fai ve em em el a. Chuleiin vawizan hun hin ka rawinu hienga mi liem san el hi a tuortu tam tak kan um zing lai, tam tak in mi hmangai mi tuortu ti kan hriet zing lai. Pathien ṭhutna chawimawi nuom lei ni a nih. Authority kohranhai po po le hun ṭha nasa tak lo welcome bawk a. Ama anga mi vang nei tam hi bik chu a vang nei le ka ti lo a nih. Chuleiin vawizan hun hin, hienga a mi liem san tu den na ken ka vai vai a. Beidongna tak ka tuok lai khan ka hming a hung lam hlak a. Fel thei si lo. Ka fe tum le ruolin hi chanchin ṭha, chanchin, a lungngai zawng, a thlaphang zawng a hung tuok ta leiin kan fe tum em em a, chuong zing lai khawm chun nasa taka mi lo welcome a, hi lai khawpuia in lo tum. Bel a belin lawmthu ka zuk hril nawk ni sien la. Vawizana hunghai po po hi in mi ngaituo ding, a chanchin, an chanchin khawm hriet in tih, amiruokchu kan damna chu Pathien neitu nina hi a nih. A nauhai, a pasal khawm ni sien, a naute khawm ngaituo, ngaituo, Tlawm taka lawmthu an hril thei kha a ropui ka ti khawp el a, kei khawm. Keini unau program siem a nia, vawizana hi program hi a kohran tieng panghai khawm an rawn chuong nawh. Laibung a khawm kan rel chuong nawh. Kan unauin nangin conduct la, ei naunu ruong a hung tlung hma le nangin conduct la, ei pastor hai man ei upa hai hun pe mei ta, tia keini unau pahnia vawizan program kan hang siem a nih ti kha, i sungkhat laina min hmangaituhai hriet dingin ka lei puong hmasa ni sien la. Hi a ruong hung zuituhai bu fain, Pu Lalpawlien in tieng an fe mek a nia. Chu taka a la fe lo dam ei lo la um pal chun, bu pha dinga saw tieng va fe thei ni ti kha leikuong lo ni sien la. Hi vawizana Pathien thua hun khartu ding le ruong inthlatu ding, Pathien thu hrila ruong inthla tawktu dinga ei hang ruot, beiseina ei hang ruot, Reverend Lalliansung Zote khawm a hun hmang thei dingin a um a, lawm um a. Ama hun hang pe ngei ta. Tuhin a ruong hung zuitu khan buon fak mek a nia. Inhmaw bek khawm ngaiin ei hang ring naw a. Buon fak khawp pha eini program en zo pha le a ruong hi saw tieng hmun ṭha tieng phur phei ding a ni ti kha ei reng ei hriet dingin ei hang lang puong ni sien la. Tuhin Pathien thua inthlana thu rawngbawltu ding ei hotu Reverend Lalliansung Zote a hun hlu tak, Pathien malsawmna tak tak dama la dingin hun ei pe. Inneituhai an rawl a thawk lei khawp el a, rawl an ring zo rak naw ding a na. Ngai dan dan, dan dan, ni sien la. Hi nikum hmasa vel khan inneitu ta kha, a pa tak, innei pa tak khawma ngir a, fel takin, ṭha khawpin a lawmthuhai a hang hril thei a. Pathiena inthawk naw chu khang kha thil harsa tak ni dingin ka ring a. Khang anga thaw thei khawm ka lawm um ka hang ti khawp el a. Vawizan hin tam tak el, sawt tak el hang hril cheu hun ni khawmin ka zuk hriet naw a. Amiruokchu thu tawite zuk suklang lang ka nuom a. Isai, zawlnei Isai zieka chun hieng hin ei hmu a. In lungrilin in hriet zing hlak naw am a nih? In ngaiin in hriet ngai naw am a nih? Kumkhuo Pathien, Lalpa, kawlkawdawng chen siemtu chu a chau ngai naw a. Hratna hrim nei nawhai chu a sukhrat hlak. Tleirawlhai meu khawm sawlin chau an ta. Tlangvalhai khawm chu tlu der an tih. Lalpa nghaktuhai ruok chu an hratna chu siem ṭha nawk an ta. Mupui angin thlain hang bung an ta. Sawl loin tlan an ta. Chau loin kein feng an tih. Pathienin a thu thienghlim malsawm raw se. Ram taka ei kun ngawi ngawi chang khawma Lalpa hratna inṭawmpuituhai, Lalpa hratna ringtuhai ei nih ti hi iengtik lai khawma theinghil naw inla, nuom um ka hang ti bek bek a, chu chu ka hang hril a nih a. Mihriemin rinumna harsatna ei ti hi tam tak ei hringnuna hin ei tuokin a hungin a bo nawk hlak a. Amiruokchu chuong lai po po chun thina hi rinumna harsatna mihriemin ei tuok seng seng a hin an tak tak el naw am a nih ti dingin a um a, a lo experience tuhai chun ei hriet seng ka ring a. Thina ei lo tuok ta leia, a vawi hnina amanih, a vawi thumna amanih, a nawn nawknahai kha a nep sawt a ni chuong nawh an ti hlak a, an dik ka ring khawp el a. Chuleiin chun hi hi rinumna ti ngei ti, harsatna, beidongna inthuk tak el, hi insunga ding khawma, inneitupa nang tieng khan unau paruk lai an ni a chu, in khat nu takin a um naw san hnunga, kei ka lo hmu dana chun in khat nu sin thawa, in khat nu mawphurna la a hai, kan ta dinga ṭha awma kan ngaihai khawm, nangman ṭul i ti naw a, ṭha i ti naw a ni chun, i mi chawk bo pekin, i mi hlawtlingtir ngai naw a. Dam sawtnahai khawm kan nuom hlak a, kan dit hlak a. Amiruokchu Lalpa kan ta dinga ṭha a ni kher ngai naw khawm a lo ni thei ngai a nih. Chuleiin chun Lalpa hi vawizan hin kan inring lawk naw tieng deia, ti kan ti. Kan unaunu Ramchawimawi kum tieng i lo lak el a. Vawizan hin Lalpa hi insung le khawvel thlirna inthawka kan hang thlir chun, a maksanhai kan hang en a, Lalpa hieng ang i rorelnahai hi tiin hrethiem naw khawm kan lo um pal el thei a nih. Amiruokchu Lalpa, iengtik lai khawm ela nangman kan chunga i rorelnahai po po le kan chung hi kan unaunu Ramchawimawi, nangman chatuon ram i lo inchawl hadamtirna kawng thua hin kan hang en a, a natnahai kan ngaituo chun inchawl hadamtir hi a ṭha a nih kan ti nuom el a, lawmthu kan hril che a nih. Damdawi ina inthawkin, vawisun chen, vawizan chen nangman hi lai hmun Rengkai a pa ina i hung ṭhuoi tum a, zuituhai po po insukbuoina, vangduoina tak um loa nangman i mi ṭhuoitu le lawmthu kan hril ruol ruolin, hi lai hi a tawpna ding a la ni naw a, hmun ṭha tieng kan la fe nawk ding a nih a. Lalpa kan Pathien, i mihai thina chu nangma ngaia thil ropui tak a ni ang khan, hi ruong hi Lalpa nangman chawimawi ding chein kan ngen che a. I hming ropuina dinga hmang a ni ngei theina dingin nangman mi ṭhuoi rawh tiin i ṭhangpuina kan hung ngen a nih. Chuonghai chu i Naupa Isu Krista hmingin kan hung ti che a nih. Amen. Hi taka program ei siem chu ei hang zo phur ta. A ruong phurtuhai kha an inready ta maw ti tak kha. I pui thei an ta.